Nasıl lukka yapıyor? O sebep. O kadar da burada yine bir beş gün burada. Tabii bu da bir konu yani. Të nderuar pjesëtarë të medjave, shfrytëzoj mundësinë që mbas ndodhive të padëshiruara të 27 prillit këtu në hapësirat të parlamentit, në cilësi kryetari të parlamentit të drejtohem ju dhe publikut për të njoftuar për takimin e frytshëm me përfaqësues të lartë të Departamentit Shtetit Amerikan, Zoti Nji, me të cilin edhe njëherë u rikonfirmua mbështetja e zgjedhjes si me përkryetar të Parlamentit të Republikës Maqedonisë, pa të mundësinë që të këmbejmë mendimet rreth nevojës për angazhim gjithë përfshirës të aktiviteteve të kryetarit të Parlamentit për të mund të rikthehet stabiliteti dhe funksionaliteti i parlamentit konform përcaktimeve ligjore dhe të rregullore të punës së parlamentit. Çdo mend që këmbyem mendime rreth gjitha sfidave me të cilat pritet të ballafaqohemi në aktivitetet e mbështetshme. Kam siguruar që si kryetar parlamenti do të jem kryetar i gjithë deputetëve në parlament, pa marrë parasysh përkatësinë politike të tyre apo etnike, dhe pa marrë parasysh faktin e deklarimit të tyre pro ose kundër zgjedhjes sime për kryetar parlamenti. Besoj që në këtë moment shfrytëzoj mundësinë që gjithë atyre që në trazirat e 27 prillit u lënduan, u dëmtuan,
sa më shpejt të kurohen dhe të kthehen familjeve të tyre, aktiviteteve të tyre dhe punës të tyre në parlament dhe në familjet të tyre. Faleminderit. Po qituani predstavnici në mediumite, po qituani građani, po prv pat po tragični nastani od 27. april ovde vo prostorijete në Sobranijeto, ja imam možnost ta vo svojstvo na predsedatel na Sobranijeto na Republika Makedonija da vi se obratam i da vi informiram deka imam možnost da ostvaram jedno od prvite zvanični moji sredbi so zvaničen međunarodni predstavnik, to je visoki predstavnik od Sjedinjenih Amerikanskih Država, gospodin Ti, so koji što izmeniv me dosta razgovori po odnos na potrebata da stabilnosta i delovanje to institucionalno na sobranijeto da se vrati vo funkcija, да што побргу сите ги заборавиме последиците од 27. април. Неговото присуство уште еднаш ја потврди подршката што ја пружат за изборот на председателот на Собранијето и за подршката што ја овозможува, што се подготвени да ја даваат во понатамошните наши чекори кои што треба да ги превземеме во смисла на враќање на стабилноста и функционалноста на Собранијето и другите институции. Од моја страна ги осигурав нашите пријатели дека јас како председател на Собранијето ќе се потрудам да бидам сеопфатен председател, односно председател на сите пратеници на Собранијето, без оглед на нивната политичка или етничка припадност и без оглед на тоа како се изјасниле по однос на изборот на председателот на Собранијето односно против. И во тој контекст, уште од денеска, како оваа средба, иако неработен ден, од утре понатаму, значи се обидам да ставам во функција работата на Собранијето, без оглед на последиците кои што се видливи и по денешниот ден. Се надевам дека набргу и тие пратеници и граѓани новинари што беа повредени вечерта на 27. април, што побргу да се опорават, да се вратат во нивните семејства и да можат да се вратат на нивните активности политички и фамилиарни, и да продолжиме со работа во Собранијето на Република Македонија. Благодарам. Ромарот. За денеска е доволно. Председател на Собранијето ќе постапи сходно на надлежности што ќе има по деловникот. А добро, денеска не работен ден. Тадар Джаферија, депутет и парламент Република Смаќенија се изјадил на читетарот, де Талјар Джафери нук каа невој тијет и фриксуар на читетарот е ти, памар парасиш цилес прокацијет нике јан, осе памар парасиш ве примете тире на контекстот с дрете са читетарве, еде прте протестуар, прокетар си е на куптимин че ју е параштрори чешќен нук кам курфар дилеме пар сигурин тиме, де нка дретим дјечка на нивели не дуо. Фалмерите.